talo fa o watamua mai Samoa le nei fo ia so ai si mai el fa fonga. Tua tasi le avano le utu watu el fa amsino nga mawalunga Justice Lei Atawa Darrell Clark e tolo ai le tangi a le esa avea maloia sili le malo sa vale noa ma River Beetham Annandale. Fasanga il palemia o Samoa le fionga fia mena o mi mata afa male ofisa o le loia sili. O li patia ele i o anes fa amtalanga justusia a le o fa tutu ia ile tangi pe on polo inal fa amsinonga. Ai o fa maunga mal fa amsinonga o ta wai le loia le fionga taula papa Brenda Heather la tu. Ele avatuas fa amtalanga justusia ona sai fa fo le fionga il palemia ma ia talo sanga i tu atu ni vai aso se tolu. Tolpo enta upul nei la solo sufito fe puali lu oru tolu. O le to longa muli muli fo ilea. O le tangia sa vale noa e ono se lau lima surua fetala. Ona fa pesa soli tu la fonol fa amalo lo inoia. Ma ile tofinga loia siril masino se te malua olua tasi. Wato e te tala le malo Samoa, le malanga tu o tangata whainga ringa fa amai taimi. I ausetalia maniusila sa tau fia mol masino yo januali. Ta lupa pole ngau ta il saunga le muo na tangata nuu. Ai toi ilo ai inga sa ave ai peitai. O le sole o val au fala wa tele mai ai le sungal fa fenga inga Samoa. E nofo mau i Australia, Dr. Freddie Soalo. Ile pale mio Australia, Honorable Anthony Albanese. E whaatawana watu male nganga whaalwalo. O lona taimi le tu la ima ia e whaise whaatatau. Ele whaatau ma oi ina o tangata whaingaruenga o lo avatu i totonu o Australia. E se vaenga o company a wā o lo mana o mia e Australia nei tangata. Ele whaasalaunga lea Dr. Soalo. O fesilingi ai po o lea le umi e whaiai lea mio lea se vaenga o nei whaingaruenga. O lo la o atu tangata Samoa maisi mal Pasifika mo ngaruenga. Ai, o lo whaawau lama o na li puti atu. Le tu la fua i o tangata whaingaruenga. Sawa ina malele ayo ni ngaluenga i whaatuanga. Maisi whaafita uli lea wasilia ile maasina lata ile lua o tupu. Mawhememea i aise vaenga o tangata whaingaluenga atu i Samoa. Ai olo whaatali atu a inga o taito o lua o whanau. I Samoa mal Pasifika mo fisosoani. Taluai olo whaawau lava i se vaenga o kampanine i Australia o na sawa ina malea mana ia se vaenga o tangata whaingaluenga i pe o na ia taua. Moli maule sungal whaafengainga. Ua whaalongo ma vaai. Mai walawa ia mau maata e whaamatala ai le mta upule nei. Wa ia te talo mai ai fo ia Samoa mtangata whaasala lau o le Pasifika. E whaaleo tele ane ilunga le au ngani. Ina ia langona i Australia leo nei tangata. O loo whaafai ngālue ngai lalo ni tu la fono le tala whea ngai. I totonu Australia. O loo siringia foi. Ele li whaife au, po ana whea na tanga iai le malo Australia e ilo whainga le ami o tonu tangata whainga ruenga whaavai taimi. O lo ia whasingia foi se taunu unga o lea mata upu i le pale mene taluai nei, ina ua maona e ilunga le whainga whaapolonga, na awhiai se vaenga o tangata whainga ruenga whaavai taimi a Tri Samoa, ma tupeta tipi mai o lātou tatongi, ai o whale no fo e matua le tala whenga iai lava. O Reverend Dr. Soalo Freddie, o lo sulu fa ia ile fai tau fia se la wo fa na fai nga ringa fa vai taimi al Pasifika i Australia moni so ani talua afia nga ringa fa vai taimi o tre tol po ai nei ile aso e fo nga ile mata au polo tu ai tau le eto lima e mo le angal fa sio tanga ta fa mo moina o Vili leota to atasi Vili an Sene la louta fa alinga la louta makenese la louta o tau le iolo molia ile molianga alfasioti tangata wha moina so tanga ile maliu o pira feilo inga i tolu lua tau sanga o saati tuale i pata. I wha maunga leo mta upule aso sulimo a pelila luo o lua tasi na ulufale wha malosi ai pira il fale o se a inga i saati toa ma wha o lima istamaita ina e lea tamaita i matau wala au. Ma wha o lima ia pira feilo inga na afuai o na wave atuali ina i to lima peita ina mulimuliane maliu. Oli e to lima o lo tua ia e tofu lava malelo ia. Ai to e tol pol mta upu. Ele famsino justice fepule ai Emperor Roma. Ona ele awai matulo ia tu lai. Mole mta upu ta uelunga. Uatalia lo ia el societe lo ia sa mole li lo ia Solomona na tia e avea malo ia tu lai mta upu famsino nga mawelunga. Ma fa ama ni el famsino nga mawelunga justice tu ala Warren. Ili pepo famtalanga malimtanga luenga o leo le sunga natia
Sanga luail au nanga alem tanga luenga o leo mfal pui lusu tolu tau sanga. Na fa au mai malona tusi fa alo ia ili Universidad o Pasifika i saute le USP. Mai ata ua le ifai ngofiel a wala naui mai ai. Ai ole vi inga e fo il tama fa alangi ilana ta ita inga. Na ia fa afta ia fo ilona a inga malem tanga luenga ili langolango ili taimi umi. Ai ole su e ai fa alo ia. So son tele na nga luenga malem tanga luenga. Ai ole na ia au nanga ia Samoa. E lima molianga leo wai luma fa amsinonga fa sanga ia Edward van Welly. Na bala wai luma o le fionga Justice Roma fa amsinonga mawalunga le vai sonei. E au fia il fasio tangata fa moemoeina. O le fasio tangata pa ivalea. O le fa au amanu utu ngā. Umio le upenga mtautia ma le umio sa upenga. E le fa atangaina. Peta e lo te ena uma le sunga Edward van Welly molianga. Ua ta ue fa sanga iai. Peta e lo te ena uma. E Edward van Welly molianga. O Edward o lo tafia pe la lol va inga leo ai o tu atulan tal sanga i lumo Justice Roma ta wolatu lana loia le ata ole sa Jerry Brandt mo se fatananga e tatalai e tua o fatonu il famsino Justice Roma e tu la ila sulima o le vai so fo mo le funga ino lan tal sanga peta lia pele ai fa mo nga leo nta upulea na tupu mai ale sa il va le stona i malama le sa o le kilisi masilua o lua na whaatua alongo mai leo le sfululua i le vaveao mwhaata alise tuai o le amatanga mai o le mta upulava lea sa whianga iei ma leo i le ofisa o leo i whaleata peita in sao noal sui komsina papa li Mona Lisa na toi whaase e anel suenga i le ofisa au tu o leo i apia o le suenga leo o iei masalonga o se la au malosi na whaonga o le asolua sfulvalu au kuso e whaiai le whaamsinonga o le nei mata upu talo lo te ena umaile ali ona molianga e lima ai o le vai so folia so lulu e lo ai peta lialan tau sanga i tala i tua. Ini se o tala fa amaonia mai ele mauta fono Amelika Samoa ile na fono fa anga solo ai nei malipotia mai ele sui le tio polensia i Amelika Samoa le sunga toi era lua manu le tau fiai ona toi fa ta watu fo moa Samoa i tutuila mole taiminei na fa amtala il sui fa ton silon tanga ringa fa to angai Amelika Samoa ma mea siau ini ta ala i to tonu le mota les freile talwai sa ta fia le tanga ringa sui fu malolo ina e uta fa moa na vatu fa ungol masina talwai o le uta la valena le ana lipotia mo atu i tala fo le tio polensia fa pea ele i avea itua na ta weta ala le fono ua ta fia le toi avatu o loa mo se taimi a o whaiai ngā luenga mol whaamalia ino ai e inga le malo Amerika Samoa. Na ia ta ua foi e tasi le aso na tau whiai e limtanga luenga le soifua malo lo ina whamoa ma toi ave e itua ma avatu i whale ainga. E iei fo i whale ainga ma whale o loo whapeane e le ai se whaupunga o ta watu i ala tō o whamoa o lo avatu e whaata itai e pe o na ta ue ta ala i lumol komiti i le fono. Ai o whamoa na whaata watu i ala tō matotongi ile kampania ingo le Lady Sene Landscaping Services. Wa mawane fo e ofua moana ki liva e taavale le ofisa o whaatoanga Amelika Samoa e tangata whainga ruenga le ofisa. Ai o le laisene o le kampani Lady Sene Landscaping e peo na liputia mai o lo o ilalo le tangata e atangia e iaise so tanga ma le sui whaaton sili o le mtanga ruenga o whaatoanga a le territory. Na ta wele sui whaaton sili o whaatoanga le sunga ta ala e wha lima tupe Amelika i le pusa na mauane ai o tupe na sa la fo le kampani o avatu ai a Frankie i le Samoa Sunshine Farm talu mai November le tausanga lua o lua. Ai i le tātou whaatalnoanga a lau le geopolensia ma le pule le Sunshine e eksi Samoa le fionga mei na ia wha maoni ai. Le tau fia mai o Samoa na avatu i tutuila i le taiminei. Mai sa longo mai fo i lātou, na ia ta ua fo i uwhitau i lava, a waile o lava fo i a tātou sapalai i Samoa. Ua watamua na ama ia pia, ile nei aso, ai o seisi wha poponga i le aso a tai au, ai wha so i fuaia.